Nyob zoo yom, hnub no kuv rov qab los qhia ob vib thim. Vib thim ib yog tso yus cov video mus rau xab tham thib mus rau teb chaws Amelikas kom lawv pom lawv saib yom. Vib thim thib ob yog muab yus tus link, yus lub npe YouTube ntawd sau rau saum toj kom tawm kab xiav xiav yom. Thiab kuv yuav los hais ob peb lo lus rau cov nws pheej sau ntawv tuaj hais tias kuv pab koj lawm koj pab kuv yom. Txhob sau li ntawd hauv YouTube, sau li ntawd ces txhaum YouTube txoj cai. Yog nej pab kuv tag lawm nej xav kuv pab nej ces nej cia li mus copy nej tus link YouTube xa tuaj rau hauv comment es sab hauv ces kuv yeej paub tias nej xav kuv pab nej, kuv yeej txawj mus tiv tas kawg yom. Tsis tas nej sau ntawv li ntawd tuaj kuv na. Nej sau li ntawd ces txhaum YouTube txoj cai hauv YouTube loj los kuj pom ces yus tshooj YouTube yuav raug kaw yom. Tsis hais yus tshooj los nej tshooj, kuv tshooj los nej tshooj ib yam yom. Lawv kuj pom nej sau ntawv li ntawd tuaj hauv, thiab lawv kuj pom nej cov comment nej sau tawm es nej sau li ntawd ces lawv yuav muab nej tshooj kaw ib yam yom. Yog li ntawd kuv thov kom nej txhob sau li ntawd lawm. Yog li ntawd ntxiv no kuv los qhia qhov tso yus daim video mus rau teb chaws Amelikas. Qhov thib ib, ces mus rau ntawm cov yus cov video no, mus ntawm qhov video no. Mus tag no, ces mus rau tom peb tee, peb khib nab tom no, peb tee tom no. Thaum tawm no ces nej mus ntawm qhov keb qhais, mus ntawm qhov keb qhais no. Kuv yuav tau maim no yom, vim tias ib txhia lawv tsis paub ntawv, lawv nug hais tias tsis paub ntawv yog kab twg yom. Ces mus rau ntawm qhov keb qhais no. Thaum tawm los no, ces thaum tawm los li no ces qhov tso mus rau teb chaws Amelikas ces qhov hauv no xwb na. Kuv twb tso tag yom. Muab tua no yom. Lawv twb sau tias xab tham thij hauv no, xab tham thij koj daim video no koj xav tso xab tham thij mus rau lub teb chaws twg yom. Ces mus sau mus rau ntawm lub meem npuaj hauv no, kab no tau mus rau ntawm meem npuaj ntawm no. Koj tau mus, tau mus rau ntawm meem npuaj no. Xab tham thij, ces tso USA yog teb chaws Amelikas yom. Los yog tias nws yeej muaj lub npe USA no ces teb chaws Amelikas no. Koj sau tias Hmoob Viv Liam no yeej tau yom. Koj sau ntawm no lawv twb tom qab lawv twb sau yam stone no nws twb pe autonomous lawm, nws twb sau tias, tom qab twb sau tias Saint Paul los yog tias Minnesota yom, nyob hauv xeev Minnesota Hmoob yom, nyob rau hauv yom. Tiam sis mas kuv muab tso luag kiag hais tias USA, USA no yom. Ces tau kiag mus rau qhov ntawm USA no. Thaum tawm no ces cia li pais mas thwv yom, mas thwv ces nws yeej tau yom. Mas thwv no ces mus ces nws yeej tau yom, nkag pais saib ces nws yeej laij yom. Tiag tiag ne, muaj txi qhov no. Qhov no seb nws twb tawm rau saum toj saum no. Yog nws twb tawm rau saum toj saum no na, tawm qhov no ne. Xab tham thij nws twb ua lub xab tham thij tom kawg qhov ib qho liab no ntiam. Tso li no ces xws li niam tso li no ces lawv cov nyob tim lawv pawj saib daim video na. Xws mus hais tias lawv nyob tim lawv saib ib daim video saum no, ces yus daim, nws yuav muaj xaj tawm nyob rau qhov no los yog tias nyob rau sab hauv qab tuaj tuaj pais hauv no. Ces yog lawv kauv pais yog tias lawv xav saib ces lawv yuav pom ces lawv yuav tau yom. Qhov no tso mus phwj rau qhov tias ib yam li lawv cov nyob tid ces lawv cov nyiaj tid yeej muaj nqi dua, ib yam li lawv cov nyiaj tid los pauv, coj los pauv yus cov no ces yeej rau yus siv ces yeej laib ntau dua ne yom. Ces yeej laib ntau ne, ces hauv YouTube los yeej yam lawv saib tid ces los mus rho tom tub, tom tub ces nws yeej tau ntau ib yam, nws yeej tau ntau tshaj qhov ntawd yom. Ces yog li ntawd tuaj pais qhov thib ob qhov, tso yus lub npe, lub npe ntawm no, tso yus lub npe YouTube no ua tus li nyob rau saum toj saum yus daim video yog kom tawm kab xiav xiav. Yus lub npe YouTube saum no, raws li qhov neb nug tuaj yom, ces yeej mus ib yam nkaus qhov ntawd xwb thiab. Rov qab pem kev qhais dua yom. Kuv lub xov tooj qhab kawg vim tias xov tooj qub qub thiab tsis tshua muaj xam nyas, siv xam nyas los xya ces tsis muaj xam nyas. Rov qab pem rau tom peb tees ntawm no, ces pem rau ntawm kab qub kev qhais ntawm no dua xwb. Ces kuv muab rau xab tham thib li ntawd yom. Ces kuv yuav tau muab qhov xab tham thib no tua thiaj li tawm na. Yog tias nej tab xab tham thib lawm ces, nej tab xab tham thib, tab xab tham thib qhov no mus rau teb chaws Amelikas lawm ces lawv tab rau ib qhov chaw twg ces nej mus tso tseg dab sov. Ces qhov no ces kuv muab tua lawm yom. Ces kuv yuav mus sau rau ntawm qhov a thib npai no na. Ntawm qhov a thib npai no ces nej mus sau rau, mus taum mus pauv ntawm qhov no, pauv ua kom yog cov lej ces mus rau ntawm xib liaj, ces rov qab pauv los. Ces kuv lub npe YouTube sau hais tias Tsu, sau tias Tsu Funny Channel no yom. Ces kuv npas thwv os, kuv npas thwv no. Seb kuv npas thwv tau ces tau peb saib. Nws tawm los lawm yom, nws nyob saum toj saud ne. Tiam sis mas yog tias koj tab xab tham thij ces tawm xab tham thij xwb, nws tsis tawm qhov no lawm. Qhov no, ces koj nkag pem rau qhov no yeej tau yom, koj nkag pem kiag qhov xiav no, tom qhov xiav no mus, ces yuav pom cov video yus tshooj yom. Tau mus na, qab qhab ces twb tawm leb mus yom, tiam sis mas nws qhab tso lawm yom. Nim no ces nws twb tawm yus daim video, yus phaj video saum no yom, yeej tawm lawv cov ib xyoos tab sis lawv cov nyob hauv qab thiab. Qhov no tej thaum nws tawm na yom, tab sis tej thaum ces nws tawm tag nrho yus cov qhov no rau hauv xwb, tej thaum na. Tej thaum ces nws tawm tag nrho yus cov tag nrho qhov no rau hauv xwb, lawv cov nyob puag hauv qab hauv xwb yom. Nws siv tau mus li no xwb. Yog li ntawd ua tsaug ntau yom. Yog leej twg nyiam no los ho pab tiv tam kuv thiab subscribe, kaum share rau kuv, kaum like rau kuv. Yog tias tshuav qhov twg tsis nkag siab no los nug tuaj ntxiv los yeej tau yom.